いらっしゃいませ。東京カフェへようこそ。Alors, qu'est-ce que ce sera aujourd'hui? Salut tout le monde, c'est ジェリッコゴールド鈴鹿ということで、私約束の通りジェリービーンズのコンサート当日の楽屋に来ています。行きます。コンコンコン。失礼します。Mais quoi? Qu'est-ce qui se passe? 何? Désolé Suzuka, le Tokyo Café il est pas prêt. 続きまだ出来上がってないの？あちゃー。じゃあどうしようかな。日本でしょ？ジャポン。あ、そうだ。ノーライフでフランス5、4をオンエアしたことだし、日本でのフランス5を見てもらってお茶におそう。どうアレックス？ Ok. よっしゃ。À la limite, tu parlais d'hommage, on faisait ça pour rendre hommage au Sentai japonais, qui est le seul, l'unique, le vrai. Ouais, le vrai. Et ce qui est formidable, c'est que la situation se retourne. Et c'est-à-dire que c'est le Japon qui regarde France 5 en disant du Sentai étranger, du Sentai français, et qui trouve ça bien, quoi. Eux, ils étaient vachement touchés que des Français aient compris à ce point le Sentai, quoi. Et nous, du coup, on était super contents aussi de voir que ça marchait. Et pour eux, on avait établi un lien, quoi. On avait établi un pont culturellement avec ces gens-là. Ecstasy, 好きです。プラス5最高。みんな見てね。エクスタジーさんのコスプレしたいね。5これからも驚かせてください。毎週見れるようになったら幸せだと思います。C'est vraiment bizarre, quoi. J'ai du mal à comprendre ce qui se passe. C'est un peu flippant. J'ai envie de le dire. フランス5最高。ブラックにもぜひ日本に遊びに来てほしいです。ブラボー。ビブラフランス万歳。悪いかよ。日本に来たら俺と勝負だ。分かった。日本のファンも熱いね。フランス5って日本のテレビ、例えばフジテレビや NHK なんていう全国放送のチャンネルにも取り上げられてもらったことがあって、ある番組では賞を受賞してメダルをもらったこともあるんですよね。日本のコアなフランス5ファンはなんとこんな同人誌まで作っちゃいました。すごい。この同人誌何がすごいって、ほんと彼らが自分だってリサーチして一つ一つなんていうのキャラクターの紹介ページを作ったり、この一番すごいのなんて言ってもクーバーチョーですよね。プロでこう漫画の表紙とか書いてる方が書いてくれたんですよ。そんな人もフランス5のファンなんですよ。はい、今週の東京カフェ番宣と違う内容になっちゃったけど、何が起きるかわからない、それが東京カフェ。Alors, qu'est-ce que ce sera la semaine prochaine? なんちゃって。来週も見てくださいね。ふぶね、コンパブレー。